Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan merekat ke kitai semua. Aram kitai berandau pasal nanggung dosa diri. Nanggung dosa diri. Nama reti nya? Menyadi dalam Kristus, lebuh nuan bejalai enggau Tuhan, lebuh nuan dalam jaku Tuhan, nuan berindik ba semaya iya, jaku iya nya tadi, nuan enda tau enda bertanggungjawab. Nama-nama utai ke diberi Tuhan ngagai nuan, nama-nama utai ke diasuh iya dikereja ke kitai enda tau enda dikereja ke tua. Mereti kitai. Laban nanggung dosa diri tu begetu menyadi dalam Kristus iya nya keselamatan semina ba Tuhan Jesus aja. Nanggung dosa diri empu tu iya nya tu pemutus runding nuan enggau aku. Kitai semua nemu magang Jesus Tuhan kitai iya udah ngangau nuan enggau aku. Iya udah ngereja ke pengawa ti amat ti nitih ke standard iya empu 2000 taun ti dulu nyadi diatu nuan enggau aku enda tau enda nyaut kangau iya. Enti kitai enda nyaut kangau iya, kitai deka diperinsa, kitai deka nanggung ukum ti patut ngi kitai empu laban kitai enggai nerima Tuhan, laban kitai enda pedulika Tuhan, laban kitai semadi-semadi aja enda ari ati kitai. Semina nyukupka program aja semina style begitu aja ngambi iya iya manah daripada orang bukai. Aku selalu munyi nya bah bekeni ka pengidup nuan enggau aku deh. Bekeni ka pengidup nuan enggau aku tauka kaul rapat nuan enggau Tuhan. Menyadi dalam Kristus enti utai nya peribadi semua utai nya pan peribadi mega. Kaul nuan enggau Tuhan atau enda peribadi? Keni kati nuan enggau Tuhan nya tadi semina Roh Kudus aja nemu. Kingat, tanggungjawab kitai tu iya nya tanggungjawab diri empu. Nya meh nanggung dosa diri. Mereti kitai laban pengawa Tuhan tu enda ulih besangkung-sangkung. Enti nuan enda mutus ati nitihka Tuhan, pemendar udah disebut, nuan deka betanggungjawab nanggung dosa diri empu. Ke nya iya, aram kitai meratika Ezekiel bab 33 ayat ke sepuluh datai ke 20. Ku Tuhan bejaku enggau aku, Anak mensia, sebut ngagai orang Israel utai ti udah disebut sida empu. Kami ditinggang dosa enggau penyalah ti udah dikerejaka kami. Kami nyau deka mati. Baka ni ku jalai kami tau idup? Padahka ngagai sida dalam nama Aku, Tuhan Allah Taala, Allah Taala ti idup. Aku enda rindu meda orang ke bedosa mati. Aku rindu agi meda sida badu agi bedosa, lalu idup. Ditu iya madah, Israel badu agi ngereja penyai. Nama kebuah kita keran deka mati? Anak mensia, padahka ngagai orang Israel diatu, Lebuh orang ke badas bedosa, pengawa ti manah ti udah dikereja kia enda ulih ngidupka nyawa iya. Enti orang ke jai badu ngereja penyai, iya enda kena ukum, lalu enti orang ke manah berengkah bedosa, iya deka dibunuh. Taja pan aku madahka orang ke lurus deka idup, tang enti iya ngumbai pemanah pengawa iya chukup alai iya bekering lalu iya ngereja penyai, aku enggai ngingatka pengawa ti badas ti udah dikereja kia. Iya deka mati ketegal penyai ti dikereja iya. Taja pen aku meri jaku tangkan ngagai orang ke jai madahka iya deka mati, tang enti iya badu agi bedosa lalu ngereja utai ti ngena sereta manah, ambika banding, enti iya mulaika gadai ti udah diambi iya ari orang lebuh iya nyali duit ngagai orang, tauka mulaika utai ti udah dichuri iya, enti iya badu agi bedosa lalu nitihka adat ti meri pengidup, iya enda mati. Tang deka idup, aku deka dinga manah-manah, aku deka ngampun dosa ti udah dikereja kia. Lalu iya deka idup laban iya. udah ngereja utai ti ngena sereta lurus. Tang bala kita ngumbai utai dikereja aku enda tu enda lurus. Ukai baka nya. Jalai kita kena lurus. Lebuh orang ke lurus badu agi ngereja pemadas lalu belabuh ngereja penyai, iya deka mati ketegal nya. Lebuh orang ke jai badu agi bedosa lalu ngereja utai ti ngena sereta lurus, iya ngidupka nyawa diri. Tang kita, orang Israel, ngumbai utai ti dikereja Aku nya enda lurus. Aku deka ngakim kita nitihka utai dikerejaka kita. Jaku Tuhan endang nyemetak amat didinga kitai ba Ezekiel bab 33 ayat sepuluh datai ke 20. Nyadi aram kitai merati ke baru ngambi kitai nemu nama utai ka disampaikan Tuhan ngagai kitai. Nama utai ka dipadahka Tuhan ngagai kitai. Nombor satu, ditu ba Ezekiel bab 33 ayat 10 datai ke 20 tadi iya madahka aku Tuhan kita, aku sayauka kita. Nombor satu, aku sayauka kita. Jesus, Tuhan iya madah munyi nya laban kitai nemu Anak tunggal iya Jesus Kristus iya mati ketegal nuan enggau aku. Kitai ulih meratika nya ba John bab 3 ayat 16. Lalu pia mega John bab 14 ayat 6 madahka, Aku meh jalai, pemendar enggau pengidup. Semina nengah Anak iya aja ti diberi iya ngagai kitai chukup special. Jesus kitai enda ulih disamaka kitai enggau orang bukai. Iya nadai dosa, kitai bisi. Kitai nemu semina darah iya aja ulih nuchi dosa nuan enggau aku. Nya alai iya enda tau enda mati ba kayu regang. Enti tu mereti ka amat ba John bab satu ayat satu, pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah. Firman itu adalah Allah sendiri. Nyadi, jaku nya meh Tuhan. Jaku nya meh Jesus. Mereti kitai. Nama-nama ti disebut dalam Bup Kudus nya iya berandau enggau kitai. Tiap kali kitai meda leka jaku iya dia, meda nama ti disebut iya dia, reti nya kitai betunga enggau iya. Mereti kitai. Nyadi, enti kitai meratika ba ayat 11, ayat ke 11 Ezekiel tadi bab 33, kitai meratika ayat 11 dia madahka, Padahka ngagai sida dalam nama Aku, Tuhan Allah Taala, Allah Taala ti idup, Aku enda rindu meda orang ke bedosa mati. Aku enda rindu meda orang bedosa mati. Uji peratika enggau manah-manah. Tu meh penyayau iya ngagai kitai iya nya ari utai disebut iya kitai nemu nama utai ke dikerunding ke iya, nama utai ke dirancang iya ari utai ke disebut iya nya. Amen. Aku enda rindu meda orang bedosa mati. Aku rindu agi meda sida iya badu agi berdosa. Lalu idup Israel badu agi ngereja penyai. Nama kebuah kita keran deka mati? Ku iya madah ditu. Ditu kita ulih meratika juluk ati Tuhan tauka utai ke ka Tuhan dalam pengidup nuan enggau aku. Sayau kena ke kitai? Sayau. Enti nuan bisi anak lepas ke nuan anak nya dempu orang. Laban nuan nadai anak ngelama tu nyadi sekali Tuhan meri nuan anak. Nuan bisi anak tang anak nya dikena ke ngereja ke pengawa Tuhan. Iya deka mati, iya deka disipat, iya deka dipantang ba kayu regang, iya deka mati ke nuan enggau aku. Enti tuan ulih ngasaika baka ni nama ti kedasai Tuhan lebuh iya nganyung anak iya empu nyadi dalam Kristus. Kaul tua enggau apai tua baka ni. Baka nya asai iya. Enda ibuh mayuh enti baka anak tua nadai temu ba kampung nadai temu tesat. Baka ni perasaan tua bedau mati nya semina tesat. Baka ni perasaan tua. Enda ulih tua mansutka nama-nama jaku. Tua semina ka nyabak semina tusah ati nya. Laban utai nya udah nekan. Emosi tu udah nekan pengidup tua kini mah anak ku tu nadai. Ari pagi bejalai lemai lalu empai datai-datai. Chunto iya. Nya meh kitai nemu Jesus meh ke diberi ngagai nuan enggau aku. Ukai duit, ukai nama, ukai semua. Nya utai ke bukai, nya berekat. Nyadi tu pemeri aku empu ka aku deka meri nuan. Ulih disebut ketua berekat tang enti iya ba aku iya lebih dalam agi ukai berekat agi nya. Kai nyadi kai nyebut berekat chukup enti munyi ko kitai bejual ke emas nadai rega agi. Udah enda ulih dibeli menyadi dalam Kristus enda ulih dibeli. Nuan enda ulih meli Jesus. Judas Iskariot meli Jesus ngena duit 30 duit singkap pirak. Jesus nemu utai nya deka nyadi. Lebuh iya ka besampi ba Taman Getsemani nya, sida iya bisi makai bersama. Makai malam sida iya ke penudi iya man. Udah nya sida ngagai Taman Getsemani. Jesus nyerungkang, iya besampi, iya nemu masa iya deka datai maya nya. Amen. Dia mih Judas Iskariot nya tadi nyu ngemai bala orang nya kia. Iya ngiga masa endur nyamai endur nangkap Jesus. Ukai Jesus enda nemu, ukai Jesus enda ulih ngangauka malaikat iya. Enti enda pia pengawa apai nya enda nyadi. Lebuh iya iya besampi menyadi dalam Kristus, ku iya madah, Awakka utai tu ku iya madah lari ari aku. Awakka gelas tu enti ulih iyarka lari ke ari aku. Tang nama utai ku Jesus dia, chunto iya nama utai ku Jesus dia, iya madah awakka peneka nuan apai nyadi ukai peneka aku. Reti nya dia Jesus surrender penuh, dia Jesus nyerahka diri empu amat-amat. Bereti kitai dia, nya chunto iya. Nyadi, tiap kali Jesus tauka Tuhan ngerejaka pengawa iya, kelebih agi kitai nemu ba Old Testament, Tuhan selalu meri warning ngagai bala iya, anang ngaga begitu ngaika nuan begitu, anang ngaga utai baka nya ngaika nuan begitu, ngaika nuan baka nya. Kingat, lebuh milih Moses kena nyelamatka sida Israel diulun sida Mesir nya, mayuh pengawa ajih digaga dia, dibantaika dia. Amen. Dia iya mantaika pengawa ajih iya petang tegayam nya dia, buntak meh kitai nemu mayuh pengawa ajih nya dia. Ai nyadi mirah meh nya dia. Amen. Awak ke nuan nemu Jesus seagi seput nuan agi bisi baka ke sehari tu, Jesus enda ngira umur nuan biak ke tuai. Asal nuan agi bisi seput, nya meh kesempatan diberi Tuhan ngagai kitai. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nesal ati. Mesti nesal ati enti ka tama kerajaan Allah, perintah serega. Nyadi nemu dua iya nya pemendar deka ngelepaska orang ti nesal ati. Lebuh nuan nesal ati, nuan enda tau enda menyadi dalam Kristus. Nuan enda tau enda nukar runding nuan. Laban nesal ati tu iya bepanggai ba runding nuan. Laban nuan enda tau enda nyadi orang baru dalam Jesus. Dalam kerajaan Allah Taala kitai. Nya ika man. Ti tu meratika ba ayat 12 nyambung nyin tadi. Anak mensia, padahka ngagai orang Israel diatu, lebuh orang ke badas bedosa, pengawa ti manah ti udah dikereja kia enda ulih ngidupka nyawa iya. Enti orang ke jai badu agi ngereja penyai, iya enda diukum. Lalu enti orang ke manah berengkah berdosa, iya deka dibunuh. Nama kebuah? Laban pemendar udah disebut ngagai iya. Udah nya, iya enda tau enda mutuska runding diri empu. Iya enda tau enda ngaga pemutus runding diri empu ni ke deka dipilih iya, jalai jalai terang ke tauka jalai ti petang. Nya tepanggai ba siko-siko orang. Nya meh ke tajuk kitai tu tadi nanggung dosa diri. Nama-nama utai ke dipilih nuan nya bisi sangkup paut enggau pengujung iya ila. Amen. Chunto iya, enti tua milih Jesus ba pengujung iya tua begulai enggau Jesus. Enti tua enggi sitan ba pengujung ne ila tua ditinggal murka Tuhan ba neraka. Mereti kitai. Nyadi pemendar deka ngelepaska orang ti nesal ati. Orang ke bertobat aja deka dilepaska iya. Ulih enti aku ka nekan nuan ngambi nuan bertobat ngambi nuan tu nya tu nya. Tang nama guna nya enda nyalah baka ke robot. Nya meh Jesus meri tua pilihan. Tepangai ba nuan menyadi dalam Kristus. Nuan deka milih ke Jesus tauka nuan enda peduli. Amen. Pilihan diri empu. Nya alai pemendar deka ngelepas ke orang ti nesal ati. Nombor dua. Nombor tiga, dia kita ulih meratika tadi Tuhan berkuasa ngampunka dosa kitai. Peratika ayat 16. Aku deka ngampunka dosa ti udah dikereja ke iya. Iya lalu iya deka idup laban iya udah ngereja utai ti ngena sereta lurus. Aku deka ngampunka dosa iya laban iya pulai ngagai aku baru. Iya udah nesal ati. Nyadi aku enda tau enda ngampun iya. Nyadi aku enda tau enda ngambi iya pulai baru laban aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup ku Jesus madah. Semua kitai nemu nya menyadi dalam Kristus. Nya alai semua kitai nemu semua mensia udah berdosa. Enti kitai meratika ba Roma bab tiga ayat 23. Semua mensia udah berdosa. Nya alai Jesus enda tau enda nurun. Pia utai ke jai tu pansut siko, pia utai ke manah enti pansut siko. Baka nya reti iya nyadi dia iya satu-satu terpulai ngagai nuan ka nitih ke sapa. Kingat nemu tiga Tuhan berkuasa ngampun ke dosa kitai. Amen. Puji Tuhan. Semina darah Jesus ulih muai dosa kitai. Nyadi iya enda tau enda diregah. Pia mega nemu empat. Tuhan ti ngakim semua orang. Enti tua meratika ba ayat 20 menyadi dalam Kristus ayat 20. Tang kita orang Israel ngumbai utai ti dikereja aku enda lurus ku iya ditu. Aku deka ngakim kita nitihka utai ti dikereja kita. Aku deka ngakim kita nitihka utai dikerejaka kita. Mereti kitai. Bisi sangkup paut enggau pengawa ti dikerejaka nuan. Pengawa dikerejaka nuan nya nanda kebuah nuan empu. Pengawa dikerejaka nuan nya nanda ke nuan udah ngaga pemutus runding enti aku jai aku enda tau enda enchuri. Aku mesti ka enchuri. Pengawa enchuri nya deka diakim laban nuan milih deka enchuri. Nuan deka diakim. Tang enti nuan nitihka Jesus, kitai nulung orang, kitai berkorban nyadi piring ti idup ngenyenangka ati Tuhan. Taja Bup Kudus bisi madah ngenyenangka ati mensia, tang enti ngena bekonsep ke tauka enda ngena prinsip Tuhan, nya salah. Semua iya mesti ka ngena prinsip Tuhan. Nitihka Jesus, nuan deka ngereja nama ti ko iya. Reti nya, pengawa nuan pan deka diakim laban pengawa manah tauka nama nuan empu enti nuan ngerejaka pengawa Tuhan beramat-amat enggau iya pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat dia nama nuan bisi pansut ba bup pengidup. Lalu nuan deka diakim mega laban semua mensia deka diakim ukai semina orang jai aja. Reti nya tadi enda tau enda merujuk ngagai bup nya. uhh Bup ke ngembuan nama kitai ke bisi dia bup pengidup reti iya bisi nya. Enda tau enda diakim ulih Jesus Kristus. Laban iya aja ti adil. Amen. Nyadi, nuan enggau aku enda tau enda ngada kebuah. Enti jai pengawa nuan jai, nuan deka diberi hadiah ti jai, iya nya murka Tuhan. Nyamai disebut. Tang enti nuan manah ngereja ke pengawa Tuhan, nuan deka bulih pengidup ti meruan belama iya. Nyadi dalam Kristus, Ibrani bab sepuluh ayat 30 enggau Amsar bab 20 ayat 22. Tuhan ti malas semua pengawa ti jai. Okey, enti iya malas semua pengawa ti jai reti nya iya ngakim orang. Nyadi iya berhak laban iya adil. Iya berhak laban iya adil. Nyadi pembalasan hak aku ukai hak kita. Ti kita nyumun balas dendam ngagai orang bukai reti nya kita pan sama enggau orang ti jai. Semina aku aja, ku Jesus. Amen. Nya mih kitai anang merening ke belakang agi. Terus belanda datai ke ba adan. Kingat ditu bisi empat iti iya nya keterubah iya amat bab tu tadi nunjuk ke Tuhan sayau ke kitai. Ezekiel bab 33 ayat 10 datai ke 20 kesatu Tuhan sayau ke kitai. Kedua pemendar deka ngelepas ke orang ti nesal ati. Ketiga, Tuhan berkuasa ngampunka dosa kitai. Keempat, Tuhan ti ngakim semua orang. Menyadi dalam Kristus, kereja ke pengawa Tuhan, amen, kereja ke pengawa Tuhan ti tua meratika ba Kolose bab tiga ayat 23. Kereja ke pengawa nya baka nuan ngereja ke nya ke Tuhan. Bersungguh-sungguh kitai. Ngambi orang nemu kitai tu enggi sapa. Nyadi buah iya tauka sifat iya enda tau enda bisi ba tua ngambi orang bukai ngasaika siku tu lain bendar. Sapa enda ngajar iya pasal tu baru kitai madah iya nya Jesus Kristus ti ngajar kitai, ti nempa kitai, ti ngubah kitai. Iya ke lama udah nyau, iya ke baru datai. Nuan enda tau enda diada ke baru laban nya meh utai keka Jesus Kristus kitai. Nama utai digaga Tuhan ke kitai enda tau enda meri pemutus runding. Kitai enda tau enda ngaga pemutus runding enggau nama utai ke udah digaga Tuhan ke kitai menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai enda tau enda nemu pengawa ti begitu enti enti kitai nyu empai nama-nama kitai nyu pulai bah begeni deh. Nya alai tuan atau enda ngaga pemutus runding dulu. Tekan ketua dia dulu, tan ketua dia dulu nya meh ngambi laban tuan nemu utai tu endang amat. Nyadi tuan atau enda nama nya migai ke nama utai ke agi tinggal. Mereti kitai enda tau enda ngetan ke diri empu dalam Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai tuan atau enda betanggungjawab. Bertanggungjawab ukai semina nanggung dosa diri empu. Nuan enda betanggungjawab, nuan nanggung kediri empu. Tang enti aku betanggungjawab, aku mulai kediri empu lalu jaku Tuhan deka nyadi ba aku, serahka beban nuan ngagai aku. Reti nya tadi Jesus deka mati ke kitai. Isaiah bab 53 madahka. Hukuman ti patut enggi kitai iya patut enggi kitai ke patut enggi kitai udah diserahka ngagai iya. Kitai nemu baka ni pemati iya, kitai nemu udah tiga hari iya angkat baru lalu mantai kediri empu iya ngagai bala nabi, bala tim iya empu, bala rasul ngagai semua orang ke sayau ke iya. Nyadi iya begulai enda lama enggau sida, udah nya baru iya angkat pulai ngagai apai iya. Puji Tuhan, enti kitai nemu ngereja utai ti betul tang enda ngereja pengawa nya, kitai berdosa. Ke nya reti nya tadi. Aku udah madah ngagai nuan Ezekiel, nuan enda madah ngagai orang nyin, nuan kena ukum. Dep padah nuan ngagai sida nyin, sida iya enda peduli ka aku. Nya meh ukum ti patut sigi diempu sida iya empu. Mereti kitai. Nya meh iya. Laban aku udah meri warning sida iya enda peduli ka aku. Amen. Enda peduli ka aku. Anembiak aku dirusak. Laban sida enda peduli ka aku. Mereti kitai, kitai ulih mereti ke nya ba Hosea ba empat ayat enam. Amen. Nyadi Jesus iya endang semampai ngemata ke nuan enggau aku. Selalu kingat nama-nama penanggul nuan kingat. Dosa nuan udah dituchi 2000 taun ti dulu. Beriman meh kitai ngagai Tuhan. Beriman meh kitai ngagai Roh Kudus ngagai Jesus kitai. Semina Jesus jalai iya empu pan udah madah ke aaa semua nya ngagai kitai. Amen. Awak ke nuan enggau aku nemu nama reti nanggung dosa diri. Nyadi semua utai nya ti kitai mereti kia orang enda peduli ke Tuhan. Amen. Nyadi pelaba ka aku nyemetak amat jaku aku, Tuhan merekat ke kitai, betemu baru kitai. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ti udah like tauka share video tu ngagai orang bukai. Nya pan siti pelayanan Tuhan merekat ke kitai semua. Kingat dikena tua nerima pengawa ajih Tuhan enda tau enda ngena iman. Anang meragukan kuasa Tuhan. Amen. Tuhan merekatka kitai semua.